Hola Paraguay, hola Brasil, hola Argentina, soy rico comidita. Te invito a este show que es muy seductor. No pierdas más tu tiempo y vale allá sin miedo. Doctor Medina, Liz Carolina, rico comidita. Ndetavy, ndaikatúiko, osea, Marito, pe, ehechávo ko video, kóiko mba'ére ikatu ejapo la ko 2020 ejapónema jepe naidea pende ko la ko 2020 ndajaháinema la otro lado. Ndaikatúiko jafestejánema la año nuevo la jahánema 2021, porque ya emañamína, osea. Hola Brasil, hola Heiva, hola Argentina. Mba'e, ma'ẽko la omoinge la otro país kuéra. Mba'éiko la ñanemotĩ ko Paraguáipe nde ma'ã la enombra la otro país guau. Rico comidita he'i guau. Ndéko imaso'o apu'a mba'e. Nde pohýi ñana ndehéi. La nde nde pu'aila jave umi ñambyasy ha'ete umi ñakyrã oike va'ekue botella-pe. Echi'ãmba ha'ete umi ruguasu kuru okéva hína. Ha la nde sapo opa upépe ha'ete umi kuru ho'okue tatapỹi. Ha la emongu'e lája la nde viro'o, osea que ne lomo porque la nde viro'o ndaikatúi ha'e ndéve. Nde rekója. Ha'ete umi ju'i oñembo'y hína la ne pínta. Nde oime la Ñandejára orrepartíta haguã la tevi ro'o oime mo'ã pe frente pegua ro'o la ojerepartíta oñemoĩ chéve de frente porque ne frente la ikandu porã che ndapykue nde kuimba'eve. Ne kandu vaipa ha'ete umi kokito oĩva vosápe.